Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus cov uas nyob thoob rau txhua lub teb chaws. Lub sij hawm no kuv yuav los mus tham txog ib qho xov xwm ntawm kuv tus kheej, ntawm kuv lub neej. Los mus rau ob peb hnub no no ces kuv kuj mus txog rau tim kev, ces kuv tsav tsheb loj mus txog tim kev no ces kuv kuj mus nres rau tim ko no ces txawm muaj ib lub tsheb loj hla qhov pem los tav pem kuv hauv ntej no ces kuv txawm nres tsheb rau ntawd kom tos lub tsheb pem ko dhau ces kuv mam li hla tuaj mus. Tab sis thaum kuv nres tau kuv lub tsheb ces txawm muaj ib lub tsheb, cov niag tsheb uas peb hu tias cov tsheb laij teb no yog, txawm qhov tod tuaj ces txawm tuaj tib npug rau kuv lub tsheb. Kuv lub tsheb mas piam tag zoo li qhov kws nej pom no. Nyuaj siab tiag tiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo nkaus li uas kuj yog yus txoj hmoo los mus txog rau lub sij hawm ntawd thiab, ces thiaj li tias ntsib teeb meem li ntawd thiab. Tsis yog kuv mus nrau lawv tiam sis lawv los nrau kuv no ces ua rau kuv lub tsheb liam tag, tsheb piam tag ces mus nrhiav hauv kho los yeej nrhiav tsis los. Nyuaj siab tiag tiag cov phooj ywg, yus tsis muaj ib lub los tu zog siab, ho yus muaj ib lub tsheb los kuj ntshai ntshai ib tsam ho raug teeb meem zoo li no thiab. Luag nrau yus no ces kuj tsis zoo mas yus nrau luag los kuj tsis zoo thiab. Luag kuj txaus siab kho rau yus tab sis kuv lub tsheb no ces nws tsis muaj txoj haum kho no yog tsis muaj cov haum los kho ces nyuaj siab dhau lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws, tu siab tshaj plaws. Thaum luag los nrau yus mas luag tias yog yus mus txhaum kev, tab sis koj sim mus nrau luag li ntawd seb, luag hais tias yog yus txhaum kev thiab no mas tib neeg mas nyias tsis paub nyias qhov txhaum li. Nyob Laj no mas phem tiag tiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob Laj mas muab hais los mas nyob Laj mas nws lub siab tsis thooj li yus lub na. Nws twb txhaum lawm los nws tseem hais tias yog yus txhaum no thiab. Ces peb sib cav sib cav sib hais sib hais ces peb hu nom tuaj ua ntaub ua ntawv ces luag thiaj li kav lees kho yus lub tsheb thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yus yog pej xeem yus yog Hmoob ces luag yeej saib yus tsis tshua muaj nuj nqis na. Nyob rau teb chaws nyob Laj no mas tus nyob Laj no mas nws siab tsis thooj li lwm haiv neeg na yog, tsis thooj li Nplog Thaib los no. Tseeb tiag mas muab hais los Nplog thiab Thaib ces lawv yeej zoo dua na. Teb chaws nyob Laj no ces ib yam li hais uas zoo nkaus li npua tiv aws xwb na yog. Luag twb txhaum los luag tseem hais tias luag tsis tau txhaum, mas luag muab yus ua tus tsis txhaum coj los ua tus txhaum thiab. Nyob Laj mas lub siab mas phem tshaj plaws tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum nej mus ntsib tej teeb meem zoo li no no ces nej yuav tsum hais kom tawv na. Peb yog Hmoob tos yeej vim peb hais tsis yeej luag no ces peb hais lub qhov ncauj xwb. Peb hais peb lub qhov ncauj xwb ces nws tsis muaj ib daim ntawv ib daim ntaub ntawv sau kom tuav rawv ces luag yeej ntxeev siab tau rau yus na yog, luag yeej ntxeev siab tau rau yus. Yog tias peb cia li hais qhov ncauj dawb xwb no ces txog thaum kawg ces yog tias peb piam ib yam haum uas luag ua rau yus piam no ces tsis muaj ntaub muaj ntawv ces txog thaum kawg ces luag yuav tias luag tsis tau no ces yus tsis paub mus nrhiav leej twg na. Hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kom peb sawv daws yuav tsum ceev faj. Tus nyob Laj peb tsis txhob nrog nws ua kwv ua tij, txhob nrog nws ua tshoob ua kos no na. Nyob Laj mas lawv koom siab tshaj plaws, nrau yus lub tsheb tas los tseem muaj cov nraum tej no los mus hais yus thiab, tseem los mus hais tias los mus pab tus ntawd, pab tus los nrau yus ntawd thiab, tseem hais tias yus txhaum kev thiab no. Tseeb tiag mas kuv mas yeej tsis tau txhaum li os. Yog hais tias kuv hla plaws mus pem no ces lawv lub tsheb loj los nyob no ces txawm yuav mus sib pluav pem ntag. Ces kuv txawm muab kuv lub tsheb nres kiag tso tseg, Ces nws txawm ncaj qha qhov tod los ces tuab npug rau kuv lub tsheb, es kuv lub tsheb piam tag ces nqes los sib hais los luag tseem yuav ntaus yus thiab no. Nyob Laj mas phem tag npaum no na ib tsoom kwv tij sawv daws. Nyob rau lub teb chaws Nyob Laj no ces lawv yeej muaj txoj cai nruj kawg nkaus, tiam sis lawv tsis ntshai txoj kev cai thiab lawv tsis tshua fwm txoj kev cai na, lawv cov Nyob Laj na, lawv tsis tshua fwm txoj kev cai na. Yog lawv nom lawv tswv lawv ua lawv kev cai rau pej xeem coj los lawv yeej tsis ntshai txoj kev cai li. Hais txog mas ntaus neeg xwb no, npaj ntaus xwb tsis npaj cai li. Tus Nyob Laj no mas muab hais los rau peb pej xeem Hmoob mas peb yuav tsum tau ceev faj, peb yuav tsum tau heev thiab. Lawv ntaus ces txawm ntaus xwb, yog yus tsis tau txhaum na ces thiaj nyob tau xyaw lawv. Yog tias peb mus muag raws lawv no ces txog thaum kawg ces peb tej cuab yeej cuab tam uas peb siv no ces tsuas yog puas tshuaj khoob xwb, peb raug poob nyiaj mus kho xwb. Tej tsheb no na, nws tsis yog tias kho nyiaj tsawg no yom. Tej tsheb no ces nws tsis thooj li tsheb mus taus tsheb cav tej na, es kho nyiaj ob peb puas na. Tsheb loj no ces kho ces yog nyiaj lab nyiaj ciaum nce toj lawm xwb na. Tab sis yog peb yuav paub hais no mas lawv thiaj pab peb kho rau peb. Yog peb tsis paub hais no ces lawv, yus ob tug yus hais yus xwb thooj yim, tiam sis tom qab no yus mus kho yus tej tsheb no ces luag tsis lees li lauj. Luag yeej tsis lees li na. Nyob Laj lub siab mas zoo li ntawd. Peb cov kwv tij Hmoob no ces peb yuav tsum tau xyuam xim. Txawm yog raug ib qho qhov twg yog yus li khoom los yus yuav tsum tau hais kom tawv thiab, yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv, muaj nom tswv tuaj sau ntaub sau ntawv rau yus. Txog thaum kawg yog tias nws tsis nrog yus kho tsis nrog yus them no ces yus thiaj paub mus hais rau hauv, foob mus rau hauv nom hauv tswv pab yus. Yog yus cia hais qhov ncauj dawb xwb, cia mus muag cia mus lawm xwb, ces hnub puav mam hais tias kho tau los ces them npaum no nyiaj no ces luag tsis pab yus li na. Nyob Laj mas phem tshaj plaws. Peb cov Hmoob mas peb nyob rau teb chaws no mas zoo nkaus li nyob rau hauv npua tim aws na. Tus twg heev ces thiaj tau, yog tus twg tsis heev thiab ces kawg qhov kws luag ua phem rau yus ces tag dawb li lawm. Ib tsoom kwv tij sawv daws, lub sij hawm no ces kuv tsuas los mus tham ib qho xov xwm thiab hais rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau teb chaws Viaj Nam kom peb txhob ua tus neeg uas ntshai ntshai lawv thiab, txhob ua tus neeg uas tais tais caus thiab, txhob ua tus neeg uas mus muag nrog lawv thiab. Qhov twg tseem nyog hais peb yuav tsum tau hais, qhov twg hais mus rau txoj cai los peb yuav tsum tau hais, peb thiaj li tias nyob tau. Yog peb ntshai lawv ces txog thaum kawg ces peb tej khoom ntawd ces tsuas yog puas tshuaj tag khoob lawm, ces peb raug kho nyiaj ntau. Zoo li kuv lub tsheb no na yog, ces yuav raug kho nyiaj ntau na. Yog tias yus tsis hais luag ces yus yuav poob lawm ob peb lab, plaub tsib lab nyiaj mus kho na yog. Yog li ntawd ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov kom peb sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj peb tej tsheb, yog peb tej cuab yeej cuab tam peb siv, leej twg dawm raug no, qhov twg hais tias zam tau no ces peb zam, zam tsis tau no ces poob nyiaj loj ces peb yuav tsum tau kom luag pab na, ces thiaj li nyob tau. Tsis hais tej liaj tej teb los raug luag txeeb los no ces peb kuj yuav tsum tau hais kom yeej. Peb tsis tau mus txeeb luag tus, tsis tau mus nyiag luag tus lossis tsis tau mus nam luag ciam liaj ciam teb, luag cia li hais tias yus nam luag ciam liaj ciam teb no ces peb muaj ntaub muaj ntawv liaj ntawv teb no ces peb kuj tsis ntshai na, peb txhob ntshai. Tsis ntev lub xyoo tas los lawm kuv kuj mag ib qho li ntawd thiab. Kuv ua ib qho liaj xyaw nyob laj li ib qho ntug liaj, mas kuv ua kuv cov liaj ib txwm kuv yuav ntev lub niaj lub xyoo los 20 ntau lub xyoo, mas ua ua ces yawm nyob laj koj ces nws yuav txeeb kuv cov liaj ces nws txawm tuaj mus ua ib tog rov qab rau tid. Ces nws txawm tias yog kuv mus txeeb nws av lauj no ces wb hais qhov no ces hais lus tsis tau tas thiab, twb muab yus ntaus, twb muab yus ntaus, ces tsis nug mus txog nram nom no ces nws kuj swb, nws kuj poob nyiaj kho yus. Tab sis nws mas nws tseem hawv qawm hais tias kom yus pauj av rov qab rau nws xwb. Ces qhov no ces yus kuj tsis tshua txaus siab. Nyob Laj no mas koj yuav nug mas nug kom yeej, yuav hais mas hais kom tawv. Mas nyob Laj thiaj ntshai na ib tsoom kwv tij sawv daws, peb nyob rau lub teb chaws Viaj Nam mas peb yuav tsum tau coj raws li lawv thiab peb thiaj nyob tau na. Koom sam ces nws yuav tsum coj raws txoj kev cai koom sam thiab coj thooj li lawv hais txog lawv ntaus yus, yus kuj ntaus thiab, tab sis yus txhob sib ram ntaus lawv ua ntej, cia lawv ntaus yus, yus mam ntaus yus thiaj hais yeej. Thiab thaum lawv ntaus koj lawm no ces koj paub tias yog yus zam tau no ces muaj kev cai khi lawm, muaj kev cai nruj lawm no ces yus khiav mus rau nom rau tswv, mus hais rau nom rau tswv tam sim. Txawm yog nqaij ntuag ntshav nrog los yus txhob muab so txhob muab ntxuav mus, cia mus liab ploog li kom nom tswv luag thiaj li paub thiab luag thiaj pom yus ib qho tim khawv li no ces luag thiaj li paub pab yus. Yog tias koj muab so muab ntxuav muab ua tag lawm no ces luag tsis pom ces luag tsis pab tau yus thiab na. Cov nom tswv nyob Laj mas zoo li ntawd. Luag haiv neeg ntaus yus tas los luag tseem peev xwm pab tau luag haiv neeg nyob rau qhov kws lub txim sib no. Tab sis peb yog Hmoob yog koj mus ntaus luag ib tug li ntawd nqaij ntuag ntshav nrog, luag mas tseem yuav ua ntaub ua ntawv nias lub txim hnyav rau koj mas luag tsis pab koj li thiab. Nyob Laj mas tus koom sam nyob Laj mas nws yeej tsis hlub pej xeem, lwm pej xeem uas haiv neeg tsawg na yog, ntsia haiv neeg tsawg tsis tshua tid na. Txeev hais tias muaj txoj cai los khoo pej xeem txhua tus sawv daws kom muaj kev vaj huam sib luag sib hlub. Qhov no tsis muaj tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no tsis muaj tseeb na. Qhov no mas nyob Laj dag yus kom yus hais tias ntseeg nws xwb os. Qhov zoo tshaj plaws ces peb txhob cev tes kov luag. Luag ntaus yus yog tias yus sab me xwb no ces mus rau nom rau tswv. Thaum luag ntaus koj nqaij ntuag ntshav nrog, koj yuav tsum mus rau hauv yib xeeb, mus rau lawv ntxiv lossis mus rau lawv hais tias tshuam xyuas yus tej nqaij ntuag npaum li cas ces luag ua ib daim ntawv rau hauv yib xeeb rov qab nqa rov los ces txog thaum kawg neb mus hais plaub nram sam, mus hais plaub ces hauv tsev tu plaub ces neb koj thiaj yeej, thiaj yog tus yeej. Thaum ntawd ces koj yuav pes tsawg los, koj hais pes tsawg los nws yuav pauj pes tsawg, vim rau qhov yus muaj ntaub ntawv uas mus saib xyuas yus qhov mob lawm thiab na, ces thiaj li hais yeej luag na. Yog tias koj tsis muaj cov ntaub ntawv hov no ces txawm yog koj yuav nug mus txog hauv paus nom loj los lawv yeej tsis pab koj thiab. Tus nyob Laj mas zoo li ntawd. Yog li ntawd ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tsuas los piav li no rau peb tsev neeg Hmoob uas nyob rau teb chaws Viaj Nam kom peb sawv daws nyias yuav tsum tau xyuam xim nyias tus kheej thiab yuav tsum ua ib tug neeg nyaum thiab, yuav tsum ua ib tug neeg heev nrog lawv thiab, thiaj li phim nyob nrog lawv. Ho yog yus ua ib tug neeg muag muag, ib tug neeg hiaj hiaj, ib tug neeg uas tas tas caum, ces nyob tsis tau nrog cov nyob Laj li thiab. Yog li ntawd ces kuv tsuas los muab ib qho xov xwm ntawm kuv tus kheej no los mus piav rau peb sawv daws kom peb sawv daws tau xyuam xim, peb tau ceev faj, kom peb Hmoob peb tsum txawj sib pab ib yam li lawv thiab. Lawv cov nyob Laj tos vim rau qhov lawv muaj teb chaws lawv koom siab na, lawv twb txhaum los lawv tseem npoj tod tseem tuaj pab tus ntawd hais tias nws tsis txhaum, yog yus txhaum xwb no. Tab sis lawv tsuas paub lawv qhov xwb, lawv tsis paub yus qhov li os. Peb yog Hmoob los yuav tsum coj thooj ib yam nkaus li ntawd thiab peb yuav tsum los mus sib koom siab sib pab ib yam nkaus li ntawd. Pom leej twg yog lwm haiv neeg ua raug peb Hmoob, peb pom peb yuav tsum los mus pab hais thiab na, thiaj li peb thiaj nyob tau xyaw lawm. Yog tias peb tsis pab hais no ces txog tom kawg ces peb zoo li peb kuj tsis txawj sib hlub thiab tsis txawj koom siab na yom, peb tsis koom siab thiab, ces luag ntsia peb haiv neeg Hmoob, peb tsev neeg Hmoob tsis tid na. Ib tsoom kwv tij sawv daws, ua tsaug ntau, lub sij hawm no ces kuv muab xaus tso tseg li no. Peb mam rov qab sib ntsib lwm zaj video lossis lwm zaj xov xwm ntxiv dua, ua tsaug ntau. Nyob zoo nej.